Pahatop ma, Bang, pahatop, asa unang putus. Ayo, mulai, Bang. Dadah. Aduh. Amen. hita be. HKBP wilayah Medan, termasuk sektor-sektor, angka pengurus, boru, dohot ibebere. Termasuk ina, sian pusat pe ro do hami, i ma parro nami, i ma di siala parsaur matua ni amangboru nami on. Jadi, ndang pola godang hata sidohonon nami, inang da. Tangiang nami sian PSBI Kota Medan, anggiat Amanmuda tetap sehat. Yakin bahwasanya Amanmuda sudah sampai di surga. Jadi, nga tung godang mungkin angka hata-hata nasehat, angka hata-hata poda. Mudah-mudahan boi tetap dirimang-rimangi Amanmuda, boi Amanmuda, tetap kita mangkamian Tuhan Debata. Suang songon i tu angka keluarga, termasuk do Abang Evan, kebetulan keluarga di dalam pengurus di PSBI wilayah Medan. Kami mengucapkan turut berduka cita di parmonding ni Amanmuda nami on. Jadi sebagai turut berduka cita nami, tong do hata nami sesuai dengan ART sian PSBI wilayah Kota Medan. Jadi saotik pe hata nami, tangiang nami, anggiat ma hita tetap dame di tingkahon na tua on, jala tetap hita ikat hahipason di sude keluarga. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna punguan ni Simbolon na adong na di Medan on ate. Di halak inang dison, bereng hamu ma punguan i ro do sude, jadi ndang pola ganjang dohonon nami. Hata ni natua-tua na mandok dohonon nami ma balintang ninna so jadi, punguan so sigadoan. Ari ni hamu angka na marhahamaranggi do gabe ala hubereng hami sada roha marsipaolooloan. Songon i muse di parmonding ni natua-tua on. Hata ni natua-tua na mandok, tiang timbo inna tiang ni ruma, timboan ma tiang ni soro. Magabe natua-tua on saur matua, sangkut tu na marnini na marnono. Alai pangidoan ma tutu, gabe ma hamu saluhutna angka i. tulang rorobot nami, raja nami, somba hami denggan sampulu. Nunga parjolo gogo parpudi hami. Alai nunga masuk bahagia. Adong. Dison ompung hasiholan rohami, tulangmu dohot angka nantulangmu. Molo tung songon on pe haroraon nami, eda, las ma roham ate. Songon hata ni natuatua. Tung boras pir pe na huboan hami jolo. Pir ma inna pongki, bangunbangun pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, sai lujuluju ma nang angka pangomoan. Jadi di haroro nami, tung torop so piga be ulos na huboan hami, eda, hubege hami nangkin. Martamba-tamba. Tamba tolu. Tubu ualu. Jumlah sude ualu. Godang donganmu pangajolo. Sai ganjang ma umurmu da, eda. Jadi jongjong ma angka ibebere nami nangkin. Dapotan ulos tu bere nami na ualu ate. Sada. Jadi ito ni amang Siholan doli sada. Pungu na marhahamaranggi sada. Songon i ma na boi tarbaen hami ate. Jadi di hamu raja ni amangboru nami ate. Tung songon i pe na boi tarbaen hami. Songon hata ni natuatua. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Huida hami hamu gabe ala ni denggan hamu masihol. Baen paruhatan. Paruhatan. Baen daong ma sitiotio, las badom ma tu asa. Raja Simbolon. Amangboru na burju. Digokkon dohot joujoumu amangboru, hami nunga ro bona tulangmu dohot bona ni arimu marga Sinaga. Amangboru, di na sahat hami hu tonga ni bagasmuna on, na marambang na martua on, sigomgom na saisina on. Amangboru, huboan hami do boras pir singkat ni eme na marhundul. Amangboru, dalannami martangiang hu Amanta Debata, sai anggiat ma marlundu ma di hamu na uli, marlundu ma na denggan, marlundu ma angka hasangapon. Asa songon hata ni natuatua ma amangboru dohononnami. Pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna amangborunami marga Simbolon. Lujuluju ma nang pangomoan. Bona tulang dohot bona ni ari, asa marsomba hami tu tulang nami dohot ompung nami. Baen ma gondang somba i. Laos ateho damang ma tu hasahatan. Hami sian hula ni Sitorus pos situtu do rohanami di ho namboru. Molo hubereng sian pardompahanmu buat do ho bagenan. Haserephon ma hamaolonmon, dapotan pasupasu ma ho sian Amanta Jahowa Debata. I do anggo hatanami tu ho namboru na burju. Jadi sude angka pinompar ma hubereng do, hubereng do tanda surat sahat tu jam 10. Adong do na mangido andung ala on, dilegai ho do apa tu mandaringkani na. Jadi solu ajar do sude pinompar ma suara. Songon i ma ni hamu bere nami do, bere nami boru. Na pos situtu rohanami di peninggalon ni amboru on, na so baenon bume na boru kota ibu-ibu. Tanggung be ma marpikiran. Jadi ingkon hamu do na manjujui roha pikiran ni imana, asa hehe imana sian habalonna, asa unang ingot imana be angka na lungun i, ingkon hamu mambaen angka hata na uli hata na denggan. Jadi harorona amangboru na burju di partingkian on, diboan angka inanta do nangkin boras pir ganti ni hami na marlundu i, asa lundu ma di panggabean di hamu, lundu nang panghorasan, lundu ma nang sude angka pansamotan. Tarlumobi ma di hamu marga Simbolus, songon i ma nang di pinompar ni amangboru nami on. Asa pir-pir ma pangke tong balbal parsalongan. Pir ma tondimu saluhutna amangboru nami Simbolus. Suang songon i nang pinompar ni amangboru, luju-luju ma nang angka pangomoan. Cuman nai ma tortor nai. Binatang, binatang panuhatan. Baen daon ma sitio-tio i, laos padao ma tu pasupasu. Ala na dong do hami manapungi roha, ala beda Tuhanta do hami on na marjumolo on. Bostang di inonta na taon on. Ito, ito. Sai anggiat ma taratur rohamuna. Mago ma ilo-ilo sian simanjorngmuna. Sai didongani Tuhan i ma hamu. Manggo laos simanjorngmuna. Sai Tuhanta ma mandongani hamu di bagas na ipasu sahat tu mangruon lae on tu inganan pesta ni hamu. I ma tu bona ipasu. Nang songon i tu bagas on, tong ma di bagas na ipasu. Nang songon i di bere nami. Burju-burju ma au. Unang adong hata sian jolma. Sonang. Ate. Jadi, amangboru, nangkin ma dipasahat hami boras ni tondi. I ma pongki, boras ni tondi. Sai pir ma tondimu. Burju ma angka pangarahon. Emma tutu. Jadi amangboru, i ma ulos sipasahaton nami. Gabe, gabe. Sada ma i tu lae nami, Amang Isela. Gabe. Sada ma i tu bere nami, Isela dohot Amina. Gabe, gabe. Baru muse sada ma tu hami lae nami. Baru sada ma tu pinompar ni Amangboru on. Taringot tu adat partuaton ni amangboru nami on. Jadi, i pe mauliate godang ma di hamu amangboru nami marga Simbolon. Di ho namboru, hubereng hami nunga pala marsak ho di paninggalon ni amangboru nami on. Jadi, unang pala marsak ho namboru. Molo tu umur sonari, ginjang 70 taon, nga godang bonus on. Jadi unang pala marsak ho, jaga kesehatanmu. Na paduahon tu ho borungku, urupi, jaga kesehatan ni simatuam on, ingkon mamboan dame ho di jabu on. I do ajar nami tu ho. Asa tanda ho na boru ni natuatua, jala boru ni raja. Jaman sonari, tu angka na berpendidikan, na marlomba-lomba nuaeng buat roha ni natuatuana. Dohot catatan, ndang asa umpodan ibana warisan. Na disadari do bahwasana burju natuatua i, godang dohot di angka namboru, adong do pasahaton nami annon ulos 15, 17, 17, ulang hami 17 lembar.